Цул тӀаьхьа ваха догӀуш, и Яъжуж, Маъжуж, уьш муьлш бу те аьлча, вай дийцина долуш долу эцу аяташкахь вайн билгалделира, уьш дӀаяханчу замангахь хилла цхьа къам ду иза. Уьш лаьтта тӀехь бохамаш беш гӀонах хилар, тӀаккха цаьргахь инзаре анде ницкъаш хилар бахьана долуш, уьш кхечарна зулам дарх, тӀаккха кхечарна уьш сецалуш ца хилари, царна дуьхьало йолуш ца хилари, хӀунда аьлча ницкъ хилла цаьргахь. ХӀара Делан гергара стаг хьаваллалца иштта нахана сехьа а буьйлуш, эцу лаьмнашкара сехьа а буьйлуш, иштта зуламаш деш Ӏийна уьш, хӀокху наха тӀаккха Зулкъарнайн схьа ма кхаьччинехь цуьнга дехар а дина, шайна юкъахь уьш сехьа ца бовлийта, дуьхьало яхьара аьлча, Зулкъарнайн цигахь боккха пен боьттина, вай хьалха ма-аллара, аьчки тӀулгаш, аьчки кусокашех цкъа хьала а боьттина пен, юха и лала а беш, юха эцу тӀе цӀеста а дуттуш, цо чӀогӀа тӀаккха пен боьттина, цо царна бохалур боцуш, уьш тӀе а бовлур боцуш. Иштта эцу аяташкахь вайн билгалдаьлла, и Яъжуж, Маъжуж уьш эцу пен бахьана долуш, и лаьмнаш тӀе хьала а ца бовлуш, и эцу пен тӀе хьала а ца бовлуш, уьш латта букъ тӀехь цхьана меттигехь АллахӀ Дала шайна тоьхна хилла хан тӀекхаччалц латтош хилар. فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء. Эцу Зулкъарнайнас ма-аллара, хӀинца хӀара пен ша боьтти, Дала шех бинчу къинхетаман, Дала шега ницкъ белла, хӀара пен боттийта шега, амма Дала хӀокхунна тоьхна хилла хан чекх ма яьллинехь, АллахӀ Дала бохийна дӀабоккхур бу хӀара, бохург ду, уьш сехьа а бевр бу, цул тӀаьхьа цара бохамаш бер бу. Цхьана хенан кхаччалца Делан омранций, тӀаккха Делан пурбанций бина ша хӀара пен аьлла, иштта аьлла цо. Ткъа и хан хӀун хан ю аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь хьехийна хилла йолуш хан яра иза, къематдийнан билгалонашех цхьа билгало. ТӀаьхьара замангахь и Яъжуж, Маъжуж адаман юкъе баржарри, цул тӀаьхьа цара бохамаш барри, иза тӀаьхьара замангахь хиндерг ду иза, иншааллахӀ, билгалдоккхуш дуьйцур ду вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь вайн билгалдаьккхина, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Яъжуж ва Маъжуж, царах лаьцна хилла долуш долу хьал, уьш вай санна адамаш хилар делахь а, цаьргахь ницкъ хилар, уьш валла анде хилар, церан низам хилар, церан хьалхаваьлла стаг хилар, уьш хьалхаваьлла стаге ла а духуш, шайн командование йолуш, шайн командир волуш, шайн хьалхаваьлла стаг волуш нах хилар, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха дийцина долу хьадисашкахь вайн билгалдаьккхина. Зулкъарнайнас уьш сехьа ца бовлуьйтуш, уьш совцийна хилла болуш бу пен, хӀо сахьта лаьтташ бу иза, хӀо сахьта охкуш бу уьш и пен. Оцу пено, оцу Зулкъарнайнас боьттина болуш болу пено тахана совцийна латтош бу уьш. Церан цхьа Ӏалашо ю, и пен богӀа а бина, оцу пенна Ӏуьрг даьккхина сехьа а бевлла, латта тӀехь мел болуш долу дахар догӀу, вай хӀаллакдан а, вайца гӀазот дан а, гӀазот аьлча, вайца тӀом бан а, и коьрта Ӏалашо ю церан, кхин Ӏалашо яц церан. Оццул чӀогӀа сехьа а бевлла, вай адамашца лата, вай лаьттахь бохамаш бан а, дерриге низам догӀо, латта дахаран низам догӀо, иштта Ӏалашо йолуш, хӀо сахьта охкуш бу уьш. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь, хӀора дийнахь охку цара, тӀаьххьара де дӀадолучу хенахь, малх зӀаьнарш селло чу кхетта а йолуш, и пен охку цара. ХӀан, кхана йиснарг тӀеохкур ю вай олий, церан хьалхаваьллачо, хӀинца ца доӀу вай олий, уьш дӀабоьлху, юха хьабаьхкинчу хенахь, юха АллахӀ Дала и пен ша ма-хиллара дӀанисбеш, уьш тӀе цхьа хьоле бахана лаьтташ бу уьш, тӀаьххьара и ахка а аьхкина, кхана Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай хьадогӀур ду, диснарг вай чекхбоккхур бу аьллачу хенахь, тӀаккха и цара иншааллахӀ аьллачу дийнахь, юха баьхкинчу хенахь, АллахӀ Дала юханехь шен хьоле дӀабигна хир бац, и пен нисбелла хир бац иза. И дисина долуш долу шайн йисина шайн меттиг ахка а аьхкина, уьш сехьа а бевр бу, сехьа а бевллачу хенахь цара тӀаккха адамаш хӀаллакдийр ду цара, даккхий зуламаш дийр ду цара, латта тӀехь долуш долу массо а хиш мер ду цара, нехан даьхнаш дуур ду цара, иштта бохамаш бийр бу аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь вайна билгалдаьккхина иза. Иза маца хир ду? Иза тӀаьхьара заманахь долуш ду иза. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь вайна билгалдолу, уьш тӀаьхьара замангахь арабевллачу хенахь, бусалба наха царах ларлуш цхьацца дуьхьалонаш йолчу гӀаланаш чохь, цхьацца крепосташ чохь царах ларлуш дуьхьалонаш еш, шайн ницкъ кхочург дан гӀерташ къахьоьгур ду цара аьлла. Цхьадолу риваяташкахь деана, бусалба наха ворхӀ шарахь Ӏедаш детташ, уьш тӀе ца буьтуш, цхьацца меттигаш дӀакъевлина лаьттар бу уьш, дӀахьулбелла царах Ӏалашлуш лаьттар бу уьш аьлла.